Dobrý den. My vas učobne vítame ho v Dešenskom muzeu. Božko vy ogledaje njamžašo k nám přiš, a togodla sme na jednu rednu ideu přišvi. Co my s vami, ženca, jačone jaja vyskovaš? A k tomu přižeme k vám domoj. Sme šikno k tej technice zestajivi, snaž mašo zajm, a my vas přepšosujeme sobu getovaš. Wir wollen Ihnen zeigen, wie sorbische Ostereier verziert werden. Und eben dadurch, dass Sie nicht zu uns kommen können, kommen wir zu Ihnen ins Wohnzimmer. Co z cebego trebame, aby te jačone jaja zgotovaš megali? Neperej perucujome plastovu potvogu ako ščica blido. A k tomu stare baumove rubišto. Dali svececku a zgibnjonu žicu z viskom. Vezmjome povojcu psokove, a povojcu svetskovi vesk. Kaž psokovi vesk doma njamašo, vezmjome cervinu škrpinu tvaroška Bibibel, a z tim mame barvjone vesk, a to jo pytom lepi na jajach ližeš, kaž veskujome. Treba mi teke prigotovane pjarka z ščiroškami, rombusami, abo pjarka z takiju garvonijo nošku. S timi pjarkami pešče mustru veskujome. Mimo toga uživame vovojnik, do kotrego škojnca jo glicka zatkana, pak skvaškoveju abo metaloveju gvoku. Z tej glicce štipkujome abo šegnjome smuški. Aby na koncu vesk zase vetvenožeš mogali, vezmjome dalšnu svetsku a miku lapku z baume. Dali te barve. Tam vezmjome jano žitke jajove barve. Te se ne lepi gože. Druge barve, napšikva tabletki abo pulber, se tak derje ne gože. Z nimi njamožome vici razu barviš. Dokuž teje barve, sme bene šlucašk vesuchu přiudali, aby lepe barvili. Nento hešči žice. Jačone jaja uživame pak vudute, pak dle vajone. Varime jaja nekak 15 do 20 minutu. Zapajki. A k nacajenju jaju vovojnik. Rozne bjaharek svetecki. Abo propik, aby krese a dalšne mustre nacri šmegali. A teke gumu. Z gumu jo možno rune smuški naceriš. Jo, si myslim, mame nento šikne živove rede der je dost prigotovane, a možno mi skrencne zahopiš. Mame vesobnu symboliku při serskih jajach. Ali pokazame akleraz, kak me ketere mustre veskujome. Z glicku dypkujome, aby šegnjome smuški a promjenja. Małe geometriske figure a formy dostanjome z vettretech pjarku. Petakem čirošky dostanjome z pjarkoma z čiroškom, rombuse z pjarkom z styri roškom, a taki vetsenjone čirošk dostanjome z pjarkom z takiju garvonijo nošku. Te čirošky to su velkove zube, a veni symbolizirujú ščit a zaščituju napšikvat pôdnosť. Małe kvišonky symbolizirujú pôdnosť, to gro to je symbol, aby se žni derje vujali, přeto su jaja njega na pjoli kulali. Ho su či čirošky, a to charakterizirujo čojoš abo familiju znanom mamu a gölitkom. Pjodla su hišči psokove bonki, a veni symbolizirujo pilnosť. Vy se závisče nento přašašo, kak také małe pjarka gotujome, to, co my vam v dalšnjem kšacu cele jadnore pokazaš. Snaž mašo gusece pjarka doma, abo v drogu jošo raz z familiju a zbirašo pjarka v přirože. Tošte pjarka ne pere derejome, ali nic ce v pjara.
Na Köln zu Oprovajšo Žel Pjerka, a tož den Kölns muße stabilne dost spisch. Kösedvo z nožicami skrocisch, a nintok šac po kšacu gori Pjerko dali dreš. Gledajšo ali pšosen na symmetriju. Popšavom ga se ten čirošk hujužo pokazujo. Musisch auch Jano Pricki Wotschignusch. Aber es liegt gar nicht, Chirosch Knastau. Gast zur Rombusmisch, was bedeutet mir Schückner z Novem Pirkom? Denn Köln's Pera sassi Rostlet nie wie Wopschewasch. Köset was kreuzisch Aldali drehsch, a Pitschku na Symmetrio gliedasch. Ja, nint um möge me sassi pricki wotschignusch. Praktisch hier ein kleines Drachenfleckchen. Anna drugem botze hischchiras, aber rombus nastau. Ho wiesischo sköns in asch rombus. Möge scho twarde vajone jaja uževasch, ali möge me teke vudute jaja brasch. Dajo ve internesche atam aho teke velodach, taki na nimski kronjone blasfix. Pšipodla jo njabo zack. Tosch den red zjadno rio bytostnje to uduvanje jaju, a treba me zistym jano jadnu žerku. Zeo ma akleras njabo zack, a verši me žerku. Do jaja. Potom zatkame mechauku z kanilu do jaja a vudujome abo plumpame z mechauku. Přes načišt bežete cenk a bielk z jaja do našeje šklie. Z vudutymi jajami mežame pešej mešane jaja abo tykajn z pjac. Až nebe jajo zachopiš smeržiš, žaržame mechauku pet vedovim kokotom a dajome Vedu nutschbežaš a z tym jajo nutschi z vedu umyjome. Jano gaš nutschi cele cysty su, mežame upišnjone jaja leta dvujko oprovaš. Chto nento taki natvars kšuteju instalirovaniju žicu a svecicku, ako my v muzeum je njama, meža teke tasku z peskom zeš, a zgibnjonu žicu cele jadnore zatkaš, a k tomu svecicku ve pšavej vysokosti přiredovaš. Dajo pak teke cevu jadnoru variantu. Tož doma velejovu lampu ma, meža ju zavesču uževaš. Dovojce svecicku stajiš, a gerjece vesk rozkrištaš. Při vesku je važne, až zeome nekak povojcu psokov vesk a povojcu svecku vesk. Ten vesk ga dajome nento pšavej rozkriš. Nežli až zveskovanim jačunach jaju zachopijome, akle plavudodach jaju šikne z žirki z pjerom a veskom zacenijome. Cele jadnore pjero do veska tyknuš, a petom žirku abo žerce zamazaš. To ma ten užitk, až barva do jaja nuč nebeže. Skönsne jo hešči važne to jajo s pomocnimi sredkami naceriš. Aby ga musta do pšavego flacka veskovali, trebame pomocnu ceru abo smušku, dokolaš veskujome relativne majsne. Zeome togodla pak taki fleksibilne prozne bjacharek svecicki, pak gumu. Gaš bjacharek do škorpine jaja tvocime, a nento z vovojnikom smušku šegnjome, ga dostanjome taku rednu ovalnu formu na jaju. Abo zoša vod görjece dovolj ronu smuške miš. Pen zato obcenijošo jajo z gumu a naceriša z vovojnikom ronu smušku. Kaš ali kres naceriš zoša, zeša propik, abo druge pomocne sredki, což doma mašo, a šegnjošo obcea z vovojnikom a tak dostanjošo malo kres. Mežo biš, až mašo kokovane jaja. Wenn gledajšo jano na to, až na kok direktne neveskujšo. Kok musišo šikonje uvestajiš. Pe barvenju neokok vece vižiš.
Gabe Cook, do togo zvesuhu, cischili, neo vece mežno tajajo barviš, a uše vestanjo grozne flak. To ali nichten njoco. Skönsi es mi götove z spigotovanim jaja, a zachopio mi veskovaš. Redne kombinacije při barvenju ste pak žote, oranžove a cervene, pak žote, zelene a mödre. Co šo na koncu redne mödre jajo miš, pen bedeali to jajo jano ve mödrej barvje barviš. Přicena za to jo, až mödra barva se přece z drugimi barvami miša. Například z žotiju barvu do zelenije, abo z cerveniju barvu do lilovije barvy. To groni, kaž co šo modro jajo miš, tyknuj šo vašo bieve jajo net do mödreje barvy. Intenzivnost barvu jo vetvisne kak dvujko barvišo, abo vet škörpine jaja sama. Mežo šo ali do kvaška gledaš, kak jajo se barvijo. Kaž jo k barva dobra došč, zešo jajo z barvy ven a vetrešo z mikiju lapku. Nakoncu jo kužde jajo barvjone unikat. Musíš malsně veskovaš, hovac vesk přemalsně vůstudnujo a vestanjo na pjarku vysice, abo kali na šebok. Nekak ve té spěšnosti by děli živaš abo veskovaš. Jajo jo getove. Vesk musíš ninto vetvenožeš. Zejšo miku lapku a ako prédne vecenjome žerku. Hovac nastanjo načišť a naša umelska tvorba se zvamjo. Vesk zachopio bežaš a utrejo me z lapku bežece vesk. Gledajšo na mirne pfomje a mimo togo žedne to jajo vet görece do pfomjenja žaržaš. Pfomje cazovio a penjo vaša tvorba kamse, dokolaš mašo grozne carne flaki na jaju. Přece jajo vod boka žaržaš. Pödlenski efekt jo, až se smušky vovojnika při samem spuščiju. Pokazame njento išči jadnore musta za žiši. Veni živaju z glicku, z gvažani u gruku a dypkuju kjeluški. Z tych dypku de sledkoju zelena vuka nastaš. Ali gledajšo, kaž ze žišimi živašo, pen gledajšo na to, až žica a vesk paruce ste, a žiši se nje oparili. Ako prédne barvime tošto jajo s dybkami v žotej barvje, tak vestanjo kvišonkove kjelušk bieve. Ve drugim želu dybkujome okovo prédnych dybku abo kjelušku, 5 do 6 dybku. To su naše kvišonki a te vestanu po veskovanju žote. Dokolaž máme poredne žlote jajo, môžeme jajo net z mödreju barvu barviš. A sledkoju dostanjome našu intenzívnu zelenú vuku s kvišonkami. Potom, kaž sme vesk vetvenoželi, vižeme kšasne žlote kvišonky s bielými kjeluškami a máme rednučku zelenú vuku.
Welgin redne, a jadnore muster, kenš žiši relativnje laško gotova šmogu. To, což smi vam žinca pokazavi, jo to veskovanje, a to je jadna vod styrich techniku. Se nažijami nento, až mašo vele vjasela z vašimi gotovimi umjeskimi tvorbami. Und wünschen Ihnen dann frohe Ostern. Wir schützen wir vam schöknem jasovi jače.